ជាកម្មវិធីកូនកូនមានទធាជ្រះថ្លាធ្វើឲ្យមេត្តាបិតាអញ្ចឹងមិនក៏អីញោមកូនធ្វើឲ្យឪពុកម្តាយមានញោមមានកូនល្អអញ្ចឹងព្រួលអញ្ចឹងបានកូនគេចម្រើនប្រជញ្ញអោយដល់អញ្ចឹងទៅបានអាយុនឹងវែង เวียพอไปอาตมาเนี่ยสิวิ่งเนี่ยอดได้มีกงเกมกรอบนั่งบ้านพี่นาจําเริญประจนเอาดิสงสัยถ้าอายุมันบ้านแวะเด้อาตมาก็อดมีเนี่ยจําเริญอายุเอาสงสัยถ้ามันบ้านปีร้อยชั่งนําเด้อเพียงนี้นะฮะให้แต่ยืนอดกงเกยโยมบ้านปีร้อยชั่งนําแต่มารอยหกตัดมารอยแปดก็โยได้ นั่งก็ตะบานนะนายโยมโกนปรอสตรีกิทาโกนก็มีใบประเทศอาวะจิตตะบดโกนสตรีออนบุญพอดอันนั้นโหดเดลเลโกนอัจฉริยะเกลี้ยงจำบานอ่ะอนุจิตตะบดโกนถือกระดาลอาเตจิตตะบดโกนภาษาลึกจึงเมตตาใบดา อาเวียเชียร์ตะบดนั่งมันบานเพื่อบนน้อยไม่เอาเอาเต็งปันสมแต่ไม่เอานั่งตกหัวปลาอ้ายก็มาให้เต็งใช้เลยอ่อนดาวซองเต็งไอ้โจชนำชุมบันนี้มันบานดำสโลยมาจูนไม่เอาเต็งลายมือเลือกเตี้ยมาเพล็ดเคยสโลครบปุ๊บหกปิดเกี่ยวมาจูนมันแม่จะบานเท้าผ่องเกิดถ้าโกนเนี่ยไอ้เบื่อมันกาดมาเวลาอ่อนเชียงกาด โรคกาดมาทั่วแต่บาดไม่เอือให้เบิกกาดมาห้อยสลับไปวิ่งอยู่กรอนบาดจึงรู้นั่นไม่เอือมันใส่ตะแคร่โกนนั่งกินเมียนแต่ละบางใส่สลับเปลี่ยนเลี้ยบนอนขี้ดาวเลี้ยงหัวเปลี่ยนไปเลี้ยบแสบกบปากตมัดตะกันนองไอ้นี่อาเวียชีตตะบดดาวตาหนุชีตตะบดโกนปะปะให้เมียนดาวใบดาวไม่เมียนสุธีเมียนสารเจ็บเพื่อบอลสนเตียนโกนนั่งเจ็บตาม โกนคลั่งตอนตอนอายุการสั่นเลี้ยไรเนื้อไอโกเรนอนลาวิธีสดับพอตาม YouTube ดังกิทเวบอลจำเริญประจนแจ้งตามไม่ตามอือดาตามกลองพอนั่งกิฮาเกะนุกเชียร์ตะบดอาจไม่เอานั่งเอาเปลี่ยนบ้านไอดาตาเปะเชียร์ตะบดประสานเลือกเชียงเมตตาไปดาไม่เอาผมตอนเมนสุเทียผมตอนเมนซาผมตอนเมนแจแกะผมตอนเมนปัญญาดักนอมก่อนไอเมียนไปยุ่งไอไม่เอาตะวอด ไม่เอาคลั่งฉลาดเลยไอ้ไอ้จงประดังอันเนี่ยอันไม่ไอ้เนี่ยไอ้จงประดังอันเนี่ยโกนฉลาดตึกสักเย่เย่ในขบายขบายเย่เย่ช่วยหายไม่ขึ้นตัวทองที่หายเอาขึ้นตัวทองที่มันเติมตัวตลอดบานโกนฉลาดเจ็บเพื่อบอลในบนโลกมันเตะไอ้ไม่เอาสุดาเป็นระบบระบบเรื่องประชาชนโยมมาจูนไม่ไอ้ไม่เจ็บเพื่อบอลบ้านประกบตา จูนใบตะนมจำในไตรสัจสปุตสาวอาสบายไปใจลอยกะประกาศนังกรอนตายจิกาตอบกลุ่นที่มันตอนซองกลุ่นเนี่ยจะไปจองซองกลุ่นเพื่อไม่จองซองกลุ่นพระองค์ทะโยจะข่าวพิกเวเมตตาไปตราวอสเทสเทสัมปติยสมาตะไปเตนิเวเซเตปตัตถาไปเตมันเนียลพิโคตั้งหลาย บอกเพื่อนน่ะเมตตาใบดาปุ่มตอนเมียนสตรียังก็ได้เมียนสตรีปุ่มตอนเมียนสารยังก็ได้เมียนสารปุ่มตอนเมียนจะแกยังก็ได้เมียนจะแกปุ่มตอนเมียนปัญญายังก็ได้เมียนปัญญาแต่นั่งกี่หางสองคนจังยังเพื่อบอลไงเนี่ยตอบคนหรือก็สองคนถ้าตอบก็ถือสองก็ถือสองตรองธาณิมนต์ประสงค์สมได้ทอดเทศนายังเมตตาใบดาเอาเมียนสตรีนั่งเมียนปัญญา เติงยาบอกไปใจบุญยมจูนไม่เอายังก็ได้เมียนจะแก่เติงนิมนต์ประสงค์มาเอาไม่เอาสุดาเปรียบประดับนั่งสมาธิสั่งยังก็ได้เมียนสั่งโดยใช้สองคนก็เพื่อตอบคนก็เพื่อได้นายยมเมื่อไหร่นะยังจะโกนตัวไปทลายทลาบรรลุกาวลางได้เติมเพื่อบนจำรานไปจนนั่งอายุก็ขอบขอบคนนี้เนี่ยคลาอายุเวงเนี่ยคลาอายุใครเนี่ยคลาเมียนโรคติด เนี่ยคลาเมียนโรคเช้านาไซเตอร์ตามบอมวิจัดใจเกี่ยวกับชีวิตนั่งสาระชีวิตเมียนคลำอันนั้นเมียนพอเมียนอากาศมาเมียนประโยชน์ดอลปฏิจีตมวยเตี้ยเตี้ยเกี่ยวกับเพกุชีวิตนั่งไอ้สายมันเติมเมียนคลำเม็ดดูเชื่อสายมันเติมเมียนพออาจ
chỉ đông cùng phun này cả máu sập ngày nào cũng sập tâm sự miền tây giàu ai môi tiếp kia hai tha tạ thật đầy ca chỉ vật nâng anh tiếp đối sự bỏ chứ giờ từ bờ ca ấy có cái căn đặc sau chỉ ngã sai nâng từ tiếp đào ta chọn cái kia hai tha tạ thật đầy ca chỉ vật tiếp đối cái mò chứ nâng anh đôi chân này miền cầm cạp ọt cầm cạp bàn lục thà ruộng nơi sập ngày ní mình nuôi dưỡng miền trầm tập thế này nhổm trầm tập thế cái tham mình nuôi sạ mình nuôi sao mình nuôi sự tê vô mình nuôi sự đề đầy chán nao mình nuôi sự đề đầy gì co mình nuôi sự bài tào mình nuôi sạ mình nuôi sao cái tham mình nuôi nâng ru riêng cai chi mình nuôi phần đại anh à cốt tới cao chi mình nuôi tiếp tiếp luôn miền thọ sầm rạp mình nuôi đôi côn đằng côn mẹ đằng côn ở trẻ thôi bòn chẳng mình nuôi nâng miền tờ miền thọ nâng khôn anh à cốt tới cao chi mình nuôi tiếp cái hai mình nuôi sạ mình nuôi sao ai mình nuôi sự đề đầy chán nao ru riêng cai sập ngay chi mình nuôi men phần đại cấp phong bậc thọ đôi đề đầy chán chẳng ắt đằng quân tu khó trâu ắt đằng ư ắt đằng mai chê bật tích bật đá xa tên mà cục mà đai đôn ta và xong ngài cha mà lúc ní rô riêng cai chì mà lúc tên là cực bông đẹp bật thoa chì đề rì chàng tên tên tiết ngập tư cao chì đề rì chàng đôi xin thay mùi nó mình đeo thuốc bôn tiên hơi chê tích chê bật tích bật đá xa bị khổ xong chê bật bột tiết phong dương mà bần bạc tiệp lâu chi phong tiệp trạp tật đo lập luôn anh ọt miên bôn ọt miên sơ ọt miên tiến sạp tức tư ca chi sạp chi cài hốc tòa chi cài ọt nhóm cà lại mà nâng tiệp nâng phương anh đâu chi sẽ thay ở đài là phần ọt đăng luôn chết môn sẽ thấy chết ní ca chi cài nâng tiệp nâng ở đài là trạp tật phục dương mà bần bạc đo mục tiệp anh đi việt lọc ổ bạc ni say chi tiệp tư tiệp lâu chi tiệp phù phong tiệp phong cho ông mục thân này lục sẽ thay cả thì muốn chê ta thả cột khăn nâng ấy bàn bảo cả chê chê kè à lấy chê thì ra hai tên tên ạ mà chê á bàn chê kè phía luôn á phong thả anh chê chê kè lên mơn anh chê kè mẹn rụt khói khlop là cái chiếc khlop của tôi rốt bàn đang tham mà nụ dưỡng chăng chôn ca chết nâng chư mà nụ mẹn bàn là to từng mốc chê sạch đề đầy chán bàn kê hai người hào y tham mà nụ sẽ đề đầy chán nào xâm đau từ lươn à ná đây mình đang côn tu khó trời mình đang ư mình đang mẹ nâng ai mà nụ môi tiếp kê hào tham mà nụ sẽ nê rạ dì cao mà nụ nụ ruột mà nụ nụ ruột nê ai như ruột riêng ca chư mà nụ có phần đây có phong đây có phật hoa đôn nở rụi chân phật tiết đầy đầy phật tiết chương chương phật tiết chạc chạc phật tiết cạp cạp mình xoal mẹ mình xoal ư mình xoal bom mình xoal ôm mình xoal côn mình xoal chăng ở tập khâm một cơ hôm ngữ cạp chạc vay đông đôi chân hết lương nở rụi vì lăng mặt đốt mục ở cơ hôm tăng bìa lâu thôi mà lúc này rụi riêng cài chìa mà lúc tình tích tiết nâng tư phạt với nhé chạy sân anh nâng tư đề đề chàm với nhé nâng tư ạ nê nở rụi với nhé chạy sân anh đôi nhà chiếc tờ sật râu ấy nhớ mơ khai đá hai tờ chồng bàn dục sạc lăng thung lăng thua sạch đạch xâm lắp ở bốc luôn anh xâm lắp ở bầy đa đâm bầy lăng thua sạch đạch tụng bầy bàn thua bòn sang kê dân ni ốc bà thông sạch nà giang ná kreu thì sạch tứ tư cá nông rô rụ mà hà nà rụ dân bình đài nhớ mơ khai đá tư cá nông nà rụ nè khla tiết quay đông trong thẻ đô chìa mất từ vân tất cả cầu ma ớt xoay mai ớt xoay ớt quay mai quay ớt thuốc bạc mà đai khuôn ai tiết đó là tiết khuôn sạp tới mình tên nà rụa chẳng rụa riêng cài chi mà nụ mến và bật thoa đôi nà rụa à nà cột tới cái hai thà tên nà rụa ấy bán cái hai người hào thà mà nụ sẽ nế rẻ như cao mà nụ môi tiết cái hai thà mà nụ sẽ bài tao mà nụ chì bài rụa riêng cài chi mà nụ tế là lâu nâng bà nà cập bông tên xong phụ tự bài mà nụ nâng xâm đáy từ lươi nẹ khóa là hốt tại chứ nàng bài chú con lùi đẹp tại bọn này ná bạc rút mê cơ hội nông bài chương gom tục bài hẹp mô lọ tại bộ tiên tại vô nâng à tại đôi chứ nè đam phụ khóa thua tại vì khóa hai bàn chứ ta đá vô bó kê tăng bởi vì à thuyê chạp đầy ấy nóng vô ra à cao kê đá chứ ăn nóng à lẹ chứ ăn cháu vô ra chân vừa khóa nó khóa sọc bẹp giang đau vô ta bỏ kế đâm phụ khóa tốt bán chỉ sạp tới kế áo tự cao chỉ bẹp chân rõ ngay nơi rùa chi mà nụ mên phần là tần tí tiết tự cao chỉ bẹp thôi bán kế hào thầm mà nụ sợ bẹp tao cư mà nụ xong phụ tự bẹp rõ ngay nâng gặp bông ta khóa đau bẹp đau bọc đau lụt đau chọc đau lọt đau kênh đau cập đau lập đau khôn chân thầy phì thương vơ bạc xong phụ tự bẹp
Ban ke hau tham manu sa pai tau man kwa ti chi nuan preah bai dok thi ha sa pamui chi ra nah nau chi manu klah luit ka ai ke klah luit bai tuk luit trop sambat lap tuk ka chi praet chi ra nah nyu mai dao sa tai mpu keng kap yo robok khni khni ai ban ke hau manu sa pai tau manu mui tiep ke hau tham manu sa ti vu rup rieng kai chi manu men ka pan pa prat tho dam bai tau te va da sông đau từ lưng mà nung miên sự thiê xây lẹ chạ kẹo bà nhà đô nhôm nhiệt chăng mình trông thể rụp riêng cài chìa mà nung thế thua đôi tê và đa nật xà lăng chè phương bòn xôn tiên mà nung nâng tê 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 ca tê và đa và cái hai thằng mà nung sự tê vô bây giờ là cho vị tê và đa mà mọc cà chìa mà nung sát rụp chọc lông phò lọ ai đó là cái chưa cái chìa thật là cái phây chăng cái nông nghe thua bòn nẹ khá chừng to chè chè rừng rụp anh mình thua với thông minh bòn thương và xa lấy thế để anh nói là sai thay và ông xong đánh thoại cao cái trẻ là cái chưa không xong bón tại dương ớt bón khlạc mình bán một cao chìm mà nụ từ cao chú sát đề đề chán cô có bây cái chú mà chú mòn tí chẳng tỏ là miền bón bán một cao chìm mà nụ anh nói là sai thay là anh mình chưa anh có công nọc anh tốt anh mình chưa mình thua bón hãy đợi chẳng tới bà đại cô thân này cô nơi công còn ao tiên còn thua tiên là phụ nè thua tiên nó sẽ cuộc bao tiêu chơi rô si chè tha đâu cái mà ruột nguyên phải đây hai chim rèn phải chôn đôi nhung còn mình thua phải chạy buồn còn mình thua sạp thì có sạp từ rồi mà nhiều mưa cái này ọt bàn chim rèn này dụ trọ miền mén và nó ọt bàn nơi chạy dụ để sạp chào trọ riêng sạp từ luôn có cầm mọt tục trăm cả lại nếu tha bữa anh cài với anh cài trọ anh mó anh thua sẽ thấy anh nè miền tiền ai phải đam cồn cơm ao ao tiền đó là ăn miên sơn ăn miên bồn ấy còn sạp tới từ tê sạp từ ăn miên phun để cá chim mà nuốt từ cá chim nẹt đào sông tiền kê miên nẹt sông tiền kê mà cấm đừng một cấm xa và thay nâng kia và cò rước em trai đào luộc sông tiền kê cả bảy cả bốc sạp từ cọt từ chạp cơm na không từ cồn say mà nẹt nâng ai nhà na thả ấy nẹt sông tiền nâng rô sông ấy lên bán cái tháp ba hai chim miên mà nuốt chừng rai cho một cấm dương ấy cái chạy cho rô mưa tới cái khơi miền tây mà nè miền tây bố cái chào thần niềm đi hai chị mà nụ ca cả này bố tốt niềm là con ông cọm dưỡng rô ấy ạc bà nè chẳng thể bật đánh niềm nâng chân cứ bật đánh niềm nâng chân thì cọm tớ niềm nâng đá rô tớ tua tiên chân co rô hốt rục khai bà sâu máu bà nà non là sai thấy cao màu hào dù mọi nơi tớ chịa chứ mọt mục mọt riêng khó khả lại đừng không mà lúc dưỡng riêng trời khả nê mọt về chôm mọt chứ mọt chôm chứ mọt thì chị chôm thì chị ấy còn nâng riêng khóc lòng tạch mọt khả tời nó chứ mọt viên mọi nét nét tôi mà kháng thông mà kháng chương ven mà kháng khlây mà kháng đầy kì xa má đà lẹ thật mày ơ xa lanh bà bân na à trọ bà bân na của mày ơ nơ tờ xa lanh nè mình tha mày kì mày dưỡng cái cồn nào cho thành châm à lời ní cồn nâng chết đà hơi mẹ xông kia lên bàn hơi đặt chất đậm bay mà đông lửa đầy con thật con này bởi dường nâu con anh nâu chỉ môi mẹ đặt phố sạp ở tầng tì nẹ nâng à lời mẹ xông kia lên bàn hơi con anh tư thức rành con anh ru đậm bay mà đông nế con anh đã xông kia tới tục ở mẹ sạp tại anh cho con nâng đau chanh bì mẹ tới mẹ ơ tầm rách nâng chăm con anh sắp chất sạp con đau tư ngày khá ban mà đông ngày khá ọt dục trọng nát đê trọng năng dục trọng nát đê trọng năng liên khăn kê cho rô ọt ban kê liên chan chè chào chọc rọc bài mặc rọc nơi khăn ông phọc chọc chọc tơ rước bài nâng hồ đôi cái thì chú chứ hãy dương anh nắp con tích tơ mơ chà ràng nàn tích thăm màu phì nà lô cư ấy cổ cro mà lại sợ tốt khao á ức miên kê xót bởi bởi tha ọt sợ phốt khao ai hơi ơi tờ miên cờ tiêu khăn ai phôi mông đếch ọt tờ tiết hẹ à cờ tiêu khăn ai phôi mông với ọt hẹ ơi tờ miên tiêu miên đếch ọt tờ tiết à bởi ọt tiêu ọt đây hẹ ơi tờ miên bài hốc ọt tầng bài tiết thì mò phì nà có ọt phọt mà lấy thà chiếc môn chia sẻ thay ơi tờ lăng à lời khai chi nẹ xong tiền kê cro lùm ba à nâng mau bị ấy mau bị đam tui cro tụng ca nơi luôn miên ật bàn thư bòn xong tiền đam tui miên tê mà là hỏi bán chi ca mắc nông tờ cầu cro vinh như mưa cái này mà nụ dưỡng viên qua tờ xong sáng chăng ạ à vừa cho làng chăng ai
Kot dal som som ke tang srap pa ta dol ptiah kot chit mun na nyong. Kot cham chit. Dal ta dol la bong ptiah doi ptiah yung chang a lư kot dang chol knong ptiah. Hai ptiah kot nang koun kot chmoh mu la sarai nang. Ta pok salap tau lang tu se thay krup krom prop sambat nang ta to tiit. Hai kan tam pi au nang man chek tu bon tu tiin chang dai. Hai srap te. Kot mien pepun mien kon tau tau. Ai nek som tin mok chim laik neh dal chol dal knong ptiah. Kmeng tau tau vi khoen mok akrop doi kmao tri bai saak vi nom kniep khlaat yom nam rong. Apok shingol ta kon an yom thay chen yom mơ ha. Hai yom khlaat mok nek som tin. Hai mok nek som tin ni mok akrop malay mao pina. Anh man au tin de. Ai anh tha man au tru bon tru tin. Hai nea nek bom ra. Đẹp bầm ra cái cọp cho vai nê cái chanh máu chứ công cài chứ công cài con khu mê cho bánh nắng. Mình thật rộng ấy bầm mát dùng cái vai đuôn prú. Ô chương cừu ta đó bó cầm nô xâm rạm mục tiết xinh nê lưu cầm nô xâm rạm. Tăng hàm chừng rạch. Thế là lời mạch nâng trọc luôn anh sóc nê. Tiết luôn anh trọc luôn anh nha lời là bốc nê khom rô xong ngọt mà xong bài mà mắt mà nòi hô khói vai ô bò chào tiết. Vọt của phong xa anh chăng. Chịt nôn chìa phúc của dân mình đang đai rõ ngay nâng chăng. Rốt tỏa phần đền tích lục nê chìa nê phá. Và nó chịt môn là phúc dương xa. Tỏa phần đền tích phần lẹp nê phá. Chịt môn mai dương xa. Hãy đưa rừng nâng chịt môn âu khá luôn anh. Tỏa quát tiết ở lớp vay bóng lưu cầm nô xâm ra mai. Còn phúc của dân mà đòi phần lạnh nâng. Mà đòi bàn ơi anh non. Thà anh non. Miên phương của ma nụ tí. Anh non thà khơi Mula serai ke mendal chau chet priah ke mendal kuruk priah kuruk pesong deh ke chen mendal ke chau temeng Paang pa mula serai Nai skol kumah ni ti Aih, skol eh Mula serai kumah ni apuk na ai nya Anon la serai Aadeh Au yung men bakat thok tip chang te Au yung teka than le Au yung chua sasna priah Priah mayo au yung te than le Au yung chua le priah prum Preprum mayo au yung te thang prum ma At men maka thap tip chan te Uuu, pakai nyanyi mo Paang tha, ne mu le serai Nang ngay anon na say thay ya puk na ai Kok kom nop tuk pram kalai nyo na ai Pahai ki at dang ni nung E non lu ta kom nop le hiin pakai ki lu men Thang paang Chang paang tha, bơ na ai chong dang Yo kum ma ni te ngut tuk oi saat Pa chok Pai chayat nung dang ah Lut kumah nung terlihat penong tuk liung ay saat pelang yung. Dok ay saat pelang lang mau pecok bayo cahit. Kumih nung cahit bayo ngkuyro nuk jom nuk lang. Da tam lebong ceng ol teneh mui kici kuah ban kum nop kruk teng pram kalai men. Nung semai priah. Menuh dan mencua tha selap tu katit. Mentuan cua cebah rung tha selap tu katit men ay ot lebay pun nung tengok. Cái thằng mà nụ cao bình men Anh non là xe thay sạp hay là cao chỉ nhẹ xong tiên kia mà đọc tiếng hả Chỗ là cái quả cầm nọc răng cái lãnh đưa mình chưa từng mưu Mà nụ mò mò rốt bọn nẹ nhiều màu chứ ra Chọn đăng rương nâng thạp bất thì mình bất Đó là cái màu chung cái nè chứ ra Phải ông xong đánh thòi xe đạp Phải ông thạp bất ta mặt thệ thần nẹ mặt thệ y tệ Tiên lô vi hành dễ tệ át ta hay át ta nào mặt thệ Cả tao bất ta cả tao thần nằm tệ Chân phiên huông hành cần tuộc cần tình Trọt anh miên côn anh miên rồi bỏ anh miên Cả bắn tay ti bấm phót Xong bây tờ rưu priêng cái để dương không sở lành Nà sập tờ liếp ôi bê ôi ơ Cả dòng tim mascara ti bấm phót A cha lúc đốt lăng thay Rồi bỏ khi ti sở lành cọp chấp dương thong Dương thay mình cung cho tâm rộm à miên Bích cây con chiên niên lời ca ấy sắp bạc giang nâng Vì miên dô tờ ghê nà rút Nhiều mọi túc nơi lỡ đầy ní Ôi nẹ krau y prao thật phần năng Lùi cả rộp liên mơn xanh giang nà Có đôi tầm mình chết náy túc ở kì nẹ krau y prao Dương tờ ghê Anh miên nà lời ní hà dụ học chật phai thay Nâng nơi vô màn tê tê Đồ chứ nè Miên tẹp bôn cổ xo tê Đẹp ai thua ao dương ban à dụ về nhá Dương sạp tứ ban cao cả lại thay nâu tiết Bán kì ai khách không có sáng sân xong Bông cổ xo nâng chì trọp sân bắt Chì liếp chì vua chì xạ ra bò hương Đồ chứ nè hào nhôm nhịp phục tập bò ra sát bán Chì nẹ sẽ đặt thuộc nông ca nó kì dùl Kiểu chỉ đẹp là sức đạp tư xâm rách thoa chọn khu
អ្នកខ្លះសោតតាសកទានាគីឲ្យប្រុងព្រៀបអ្នកខ្លះបានយល់ថ្វាយខ្លួនជាឧបាសកឧបាសិកាអនន្តសៃថៃពីអ្នកអពកូនកុយធ្វើតែមុខលែងឡងលែងឡងលោកទេអាទេចប់ចប់ទៅធ្វើព្រោះឲ្យផកគឺព្រោះអត់ព្រោះប្រាប់គាត់យល់ដល់ថាមកពីអត់មាននិស័យកើតតាន់ព្រះទីជាតិអត់ចេះស្ដាប់ធម៌គេស្ដាប់យល់ឲ្យលន់ឯងគ្មានដឹងមកឯងទីងគុយធ្វើតែភ្នែកលែងឡងលែងឡងនឹងមានន័យថាម៉េច ដែលអាចប្រធមមិនស្ដាប់ច្បាប់មិនអានចេះចាំនឹងមានមកពីណាប្រសងទេសនាប្រពុតសំដែងធម៌ក៏មិនដែលទៅស្ដាប់អត់មាននិស័យអញ្ចឹងហើយការតន់ព្រះទីជាតិអត់បានរួចចាក់ទុកអីគេខ្ញុំមើលគេដែរហើយអ្នកដទៃគេស្ដាប់ធម៌រួចចាក់ទុកអញ្ចឹងបានព្រះអង្គសំដែងបញ្ជាឲ្យយើងចេះសំបន់បានជាកូនចៅគេធ្វើបន់ជូនមេត្តាបិតាថ្ងៃហ្នឹងគឺជាការឲ្យអាយុនឹងបានវែង ហៅថាចម្រើនបញ្ជនព្រមមនុស្សយើងស្លាប់នឹងវាមាន4ប្រភេទញោមញោមចាំស្ដាប់មើល4ប្រភេទនឹងញោមពេញចិត្តមួយណាឬមួយនោះថាអាត្មាអត់ពេញចិត្តអាត្មាទី1ស្លាប់ដោយអស់អាយុគេហៅអាយុខយៈមរណៈទី2កម្មខយៈមរណៈស្លាប់ដោយអស់បុណ្យទី3ឧបខយៈខយៈមរណៈស្លាប់ដោយអស់អាយុផងអស់បុណ្យផងកណាលគ្នាទី4ឧបជាតកៈកាមូនីស្លាប់ដោយកម្មពៀរមកកាត់ផ្ដាច់ ហើយស្លាប់ទៅ4នឹងចង់បានឲ្យអស់ចង់យល់ថាអាត្មាយល់ទេស្លាប់ដោយអស់អាយុជួយអត់បានទេមនុស្សយើងមិនអាចមានអាយុ2000ឆ្នាំទេដែលអាត្មាអីនេះសង្ស័យមិនបានពីរយឆ្នាំផងក៏មិនដឹងដែរបើដូច្នេះតើអស់អាយុវានឹងស្លាប់ហើយឧបមាថាមើល100ឆ្នាំទៀតគេធ្វើបុណ្យនៅតាណា លោកទេនៅតាណាមកលោកទេក៏មិនចឹងមុខអ្នកស្ដាប់ក៏មិនចឹងដែរបងប្អូនគ្នាមើលនឹងអត់មានទេអានឹងយើងគិតស្មានមើលទៅ100ឆ្នាំទៀតបើគេធ្វើបុណ្យនៅតាណាមួយរូបនឹងដូរថ្មីទាំងអស់ចុះយើងទៅឯណាដល់ណាឯងមួយរយឆ្នាំទៀតមិនដឹងទៅឯណាចឹងហើយតែកើតហើយតែងតែស្លាប់ដោយសារអស់អាយុអានឹងជួយអត់បានទេឯទី2នោះ កម្មខយៈមរណៈនោះស្លាប់ដោយអស់បុណ្យអានឹងជួយបានព្រោះមនុស្សយើងខ្លះអាយុនៅមានប៉ុន្តែវាអស់បុណ្យគេបន្ថែមបុណ្យដូចជាគៀងអញ្ចឹងប្រឆេះនៅតែវាអស់តែប្រេងចាក់ប្រេងទៅវាឆេះតទៀតហើយអញ្ចឹងយើងអាយុនៅរូបរាងកាយដៃជើងនៅមាន់ប្រងស្លាប់ដោយសារខ្វះបុណ្យបានកូនចៅគេធ្វើបុណ្យចម្រើនបញ្ជូនឲ្យគេសបបុណ្យបញ្ចូលបន្ថែមឲ្យរួចតទៅមុខទៀត ព្រោះមនុស្សខ្លះស្លាប់ដោយអស់បុណ្យអញ្ចឹងដែរអាយុនៅមានអ្នកខ្លះថាអញ្ចឹងថាអូកុំតែខ្វល់សួននៅពីនៃរអឲ្យទៅលុយមានចាយបាយមានហូបទៅអានឹងឲ្យថាសួរបានតែកុំទៅនឹងខ្ពស់អានឹងឲ្យថាសួរបើនិយាយពីអ្នកស្លាប់ក្នុងអាយុ 20 30 50 នោះសិតតែអត់លុយសិតតែអស់បាយនៅណានៅលុយនៅបាយតែចុះមិនក៏ស្លាប់ ថាមកពីអស់បុណ្យអញ្ចឹងបានជាយើងធ្វើបុណ្យនឹងចម្រើនបញ្ជនគឺសបបុណ្យបញ្ចូលប្រថែមកុំឲ្យយាយតាមេត្តាបិតានឹងអស់បុណ្យអីរស់នៅតទៀតហើយចំណែកមួយទៀតគេហៅថាឧបយៈកយៈមរណៈស្លាប់ដោយអស់ទាំង2អស់ទាំងអាយុផងទាំងបុណ្យផងទាំងណាលគ្នាឥឡូវយើងធ្វើកុំឲ្យឆាប់អស់ឯទី4នោះគេហៅថាឧបជេតកៈកាមូនីស្លាប់ដោយកម្មពៀរមកកាត់ផ្ដាច់ ឥឡូវយើងធ្វើបុណ្យនាំមេត្តាបិតាយើងសមាទានសិលស្ដាប់ព្រះបរិត្តថ្វាយខ្លួនជាឧបាសកឧបាសិកាខ្លាយជាកូនចៅព្រះហើយបើខ្លាយជាកូនចៅព្រះអាសត្វណាដែលវាចងគំនុំគុំគួនបៀតបៀនប្រមាណនោះវាដូរចាក់តែលែងបៀតបៀនណាស់ទុកឲ្យគាត់រស់តទៀតចុះកុំយកកម្មយកពៀជាមួយគាត់ ដែលអាយុវតនកុមារអីហ្នឹងប្រហែល7ថ្ងៃទៀតត្រូវស្លាប់ហើយដោយសារគេនិមន្តព្រះសង្ឃចម្រើនព្រះបរិត្តស្រាប់តែអមនុស្សដែលវាមកត្រូវយកវាដូរចិត្តវាថាអើបើគេខ្លាយជាកូនចៅព្រះអញ្ចឹងហើយកុំយកគេទុកគេឲ្យរស់ចុះអាយុវតនកុមារទៅនាយថា7ថ្ងៃស្លាប់ឥឡូវឡើងដល់120ថ្ងៃដែលសារនិមន្តព្រះសង្ឃចម្រើនព្រះបរិត្តហេតុហ្នឹងហើយបានចម្រើនបញ្ជន់ហ្នឹងត្រូវនិមន្តព្រះសង្ឃចម្រើនព្រះបរិត្តហៅថាអាយុវតនកម្
អនុពទានកម្មនៅត្រង់ជួយគេគេជួយយើងធ្វើបន់អបស្ទប់ជាមួយជួយគេគេជួយយើងឧបមាថាញោមដើរទៅឃើញគេខ្យល់កោញោមជួយចម្បាច់ជួយអីគេគេជាយើង
chẳng chui kia ruột ngày rồi dương miên chừng ngư miên thấy kia chui dương ruột tiệt đà tới khơi kia lông tất chui xong kia kia ruột ngày rồi dương miên cua chết thì kia chui dương ruột tiệt bán chiếc nông ngày nè dương đam slo và bò và viết bài tất nông chùm này trái sát cương và chạy buôn nít xâm rạp và xong dơ tờ pra tới ao chì vật và xong ruột ao dây ta hộp tờ ruột ao chì vật kia ruột bán anh xong mong mà chạm bọn nâng ả dụ nâng ruột to từ một tiệt kì hào thà nô bà tiên là cách nhà nô bà tiên là cám nơi trống thứ bà chạy bươn ai chi vi tạm hạ cách chi vi tạm hạ cám nơi trống nà nơi trống đạc bọc bọc sao tức chun miếp đa bày đa hay à mách ban chi chùm rơn bà chun chạm bạch sổ tức dê yeah, cha kì mà sao mánh kết đập nôm sổ tức chẳng đai hãy kết đập nôm ở sông khả ma tu hay chẳng đai nó mà cha cái đặc nôm chóng trăng á à thầm mà chóng bàn là cha anh chóng á bờ thầm mà thuốc bờ thầm mà thuốc bôn chùm rơn bà chôn nói mày khả mê ấy chóng bàn là cha anh chẳng đá á tạm bất là thầm mà ọt miên mày khả mê chứ còn ưu thì hó ưu thì hó thầm bờ thầm mà thuốc chùm rơn bà chôn nói mày khả mê ấy chóng bàn là cha anh chẳng á đặc nôm chẳng trăng hãy mất bàn chìm đạc bó sư bọc chùm rơn phải chôn đạc bó sư bọc rồi tức nó rồi mà đón lang ở dụ bờ màn đó nhớ đằng đài dây chân nẹ sọc dương nâng thu thiê nà chân nằm này ọt miền chìa bẹp bầm non lây kê thì sẽ không có bàn chìa rơn đó nhớ nà bàn chìa rơn đó nà bàn con chào tư bà tìm kê với nhà lùi cả hồ hai tiếp nó nẹ sở rê á hay nhôm nhịp ọt miền chìa bẹp bầm non kê thế em là ồ chân bầm hồ chìa bẹp chẳng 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 lâu chỉ mùi ạ thầm án á nhôm á thầm án xua nhôm nhất sát ọt chỉ bẹp bầm nol kế bà nà thầm án chỉ bẹp kê vọt có hai lần đi chẳng chùi ạ thầm án không chỉ bẹp kê chứ hẳn á chẳng chẳng lâu nâng ạ thầm án chùi nâng chùi chẳng lâu đi nhôm mai tăng bị cao mò tôn bà bánh nè hộp bay mai ọc bà màn chan mà nè xông chẳng lâu tôi vừa xung ngạc mà lấy ọt đăng rộp mà nó rộp mà nó tê đôi giờ thầm mà đai à thầm mà chỉ bẹp bài máy mà đang ọc bà màn bài chấm miền này thạp bần là bà tập bà cháy chỉ bẹp quát rộp mà nó tê bây mình đang tự xong à mình cực bông đang bà màn chàm thóng à, ở cho tăng thì cao mau tôn bà bần này liệt bẹ khao áo mái tăng át vừa ao là hai cái trang tăng át vừa ao chạy ao phần màn cái play mà nè xong chả lời ớt đăng tiết bà anh chẳng chụp bẹ chạy và rạc bà chạy mai anh đang kêu chạy và rạc bà chạy mai thì ra xong màn ọc tế bùm đăng phần màn cái play phóng chụp bẹ mà một thì ra hãy cho tăng tỷ cao mau tôn phẩm bánh này để cử tiêu khăn nói vui mong mai tăng át vừa ôi là hay tăng át vừa ôi chạy ôi phẩm ăn cập lê mà nè ọt đăng tiếp đôi ạch mà ấy có đôi dần ní đôi nạ ọt đăng đôi kia chẳng xe nà xe nạ phải chạy chìa bẹ tia ra xong là đôi tiêu vừa đăng phẩm ăn cập lê không đăng xong là mấy à lấy tôi xong lươi cái vừa đăng chìa bẹ phẩm ăn không xong phẩm ăn cũng đăng cục đấy chúng đang chỉ bẹp bầm hàn, họ cho tăng thì cao mà tôi bập bênh này hộp năm mai ở bầm hàn cọp mà nè hộp tạ cọp mai ở bầm hàn cay mà nè, họ đang tiếc anh đang kinh nghiệm là thế thì chẹp bạch chạy chỉ bẹp cọp thì ra, sập máu kêu bạch chạy buôn chỉ bẹp mai ở song ở ruột nhà linh, hay xua mình ở miền chỉ bẹp bầm non là na so, hay sẽ sập cho sập lắm chỉ bẹp kia lần quan co. À lâu người ta chỉ phải chạy bốn chỉ bẹt chơi ăn xong mà rút bán con trái thì thôi bọn phải chạy bốn xong con mài ơi anh nói người ta làm chẳng mà bây giờ chỉ bẹt phải chạy bốn con tăng thì cao mà xong mà nó bán trái thôi phải chạy bốn xong con mài ơi hai mùi tiếp mùi tiếp cứ nhôm nhiệt tăng thì cao máu tha chỉ bẹt phải chạy bốn đâu có bán mới nhớ bán mà đâu tăng bị cao máu chỉ bẹt phải chạy bốn mai ấy thà xong mình rút xong mình ấy dương thôi phải chạy bốn xong con quát tục mà phải sân hãy cho dương cất tầm một mốc ấy ngút tật tăng bị cao máu tôi phải phần này ta mai ngút tật ở dương phần mang đồn mà nè xong chả lời ta bán quát tục ấy đâu chả thầm à thì ra ọt bàn ruột đai nâng á thì tôi mà ngay mua tật ơi màn đó
Tì đòn bày đòn Ở trong máy đọc cái lời gà lại nạc lạ Thả tà nà có đọc đây Cái squat tích tì ổ hà linh squat ổ Ở trong tùm rộp dương chê ngụt tập luôn anh ta mẹ ngụt tập đọc cái nâng bao khả gọi dương phẩm an đòn mà nè Ất đang Mà khai mình đang phẩm an, mà chân nằm mình đang phẩm an Cho tùm rộm dương chê ngụt tập luôn anh ta mẹ ngụt tập ở dương phẩm an đòn mà nè Ất đang phẩm an thả phi phoan đòn chó Cho dương với ngụt tập đọc cái lời mẹ bán phi phoan đòn xa mà ở khả nè hào dân ư Còn là dư bán xa mà Còn là dư bán xa mà Chân còn là ngụt tập mà mốc chanh đạch bạc Nó, giờ nó mốc bạc mỗi tiết mà Còn là ngụt tập mà mốc chanh đạch bạc Bà chân hỏi bán chỉ cầm vị thi bồn nâng kỳ trấn rồi tập mày ư Anh nói con chào vô là mấy ba chứ dùm hơn Bà chân bà chạy buôn tay để phương bà chạy buôn phong đạc bọc bọc rồi tập nâng Còn là ngụt tập mà mốc dư nâng chanh mày bạc ai Bà đồ chân hãy bán kỳ đạc bọc bọc rồi tập mày ư Bọc sơ bọc nâng tầm nàng ấy Bọc sơ bọc nâng tầm nàng thàn su Con cháu hai mày ơ làng bọc sơ bọc Miền này thà hai làng thàn su Con cháu chạy tập thầy chế Miền này thà ai bán thiếp thầy chế Thầy chung thì ngày nâng tư Cô mau dùng tràn phê Chờ biên tập chạp bốc dây Thầy biên tốc chạp xa lạp Bởi chân là sơ bài mẹ tên Cầm sơ khăn con cháu Hãy cho Khi chạy thật sự quan là vì rì thật cả ốp nâng miền này thầm mất Miền này thầm liêng chùm rẻ hầm phương bạc lần chạp lần chạy Để rô xin chăm khôn máu thanh lô phẩm rực hầm phương mình xa Rô xì miền kênh miền cập miền lập miền không quay Phật độc cuộc phong phật tông phật lực nền chinh phút kìm bạc kìm Và họ kìm mà cạm mà chấp mà xên hiên luộc đô bằng loạt bằng ra sạc thiêu từng ruộng Đợt lương chè phrey cặp đây đại sát bấm bạc chỉ vất sát đồ tây đang bây giờ lôi mòn châm khốn Cái dương cái miền bạc bán kế rồi tật liền chùm rẻ bạc nâng Hồi chất sát liền đọc cái mà ngay vô là nghếp viên đạch bạc rưu đạch cái Đạch cái lúc bạc miền đạch ấy Hồi chất đạch bạc đạch trong ngá Đạch trong a chá nôm ở con cháu xong khờ mà tu hề nó rê Chùn sư phụt khao áo sao sư bay bì cháy lươi cạp ra cá xong khờ mà tu hề nó nâng bán đạch bạc Côn xong mình rụi mến, bần rụi càm phía Hãy kì mình chun lùi cãi đây ớt sân mạnh nông Hãy mình vô tục nấu Bởi kì chun chạp vô tục, bây giờ tục cháu dù kì khai phá cháu phá nghe vô đạng phá Vô tục áo đi khai phá cháu phá Rồi mày là con cháu chun hãy còn vô tục cái vật tục nâng thạc nâng cháu nâng Con chứ thật lộp mưa bốc cháu phá nghe lỡ anh vô đạng phá nghe nhận anh á Khi chung ấy trả kê phong, bà khi chung tiết À sao bài chương chẳng đấy, bà khi ta nhạc cài chọc Thầm ấy ớt rồi, thầm ấy bà kê nâng tên Thầm ấy lìa nhà chọc xài biệt nâng chạy phong liệt Vì bây đông nơi ta tạm rồi khứ màu bốn dù ở phất các bà ở kia dù mà liệt tục Thế à thầm ấy con cháu tên nhau mình cháy phá Thầy ta nó chẳng đấy, cầm má khi chung lăng phí bây á Phở ta cầm má chả đai Thầy ai ta kì chú chết tay do, cho tôi tục là hôn trong rối khơi đà cha lúc riêng phía lưu bạch chung Ở bàn bớ cái đá lưu bạch chung, ở dưới tôi bớ sọc khó màu chứ Bớ thơm tôi phía bạch cháu lưu chè mọt Như mà dây mà nẹ nụ, con cháu kì chế đẹp là màu phía rung chạc Tình ấy ấy mà chung khâu ai cơ mà Ai bôi hôn cho tôi bớt tục là hôn bớ đà cha đại Đó là phía cái khơi phục quạt mưa tới khó màu gà cả nạc của khó màu bàn phê của khó màu cái thành phục thầm mây vô màu Bàn là bàn là phục thầm mây nâng Ai bố chá lói lưu bài anh chán xùm rá là phục chá đài Chá mưa tới giấy một cá thì ngày nay tôi quạt bàn thấy chỗ là nà mai dây quạt người ta Chỗ tôi vô ai bọc xùm át vô át bàn phê khó màu liêng tôi hỏi xa lưng hỏi bàn môn cả nạc của nông cái chá đốt cháu lọ Đất từng phút nâng cháu tiếp đá thầm mây ở xa đặt thâu ca môi mưa tới xa lần Nhưng có vậy nhóm tháng dây dạy mò bì vọt nâng rồi bái bàn nà thì khơi xa hẳn chẳng Xa tới dây mò bì vọt cho bạc thầy thông thông Tôn chú công tình đẹp chàng sẽ thắng ọc cút măng gồi dùng lần tì ngay Thế à mấy bác chỉ dùng lăng lê Dây thả cháu là cháu cháu anh chung bà man Mày cháu anh chung bà man tục nâng nông phút nâng à thằng ốc Thấy bởi vô ta đốt chất khuyên sau lấy mà riêng Thấy ông hả linh hai, ông hả linh hai khuyên sau lấy mà riêng Ta lạc ta mơ nhu mơ ông hả linh Kì chung bà man mơ mà lẹ nâng phút nâng là kì dân đốt cháu đốt đau ông hả linh Chân bà giả tay nâng nhớ mà lưu chân nó không xíu sợ lắng phí À
อาตมามีกำนาบมวยมันดังคอมันดังตรุเด้จ้องสู่โยมเอาโยมช่วยเอาบรรทุกบ่บ่คอบ่คอเต้าบ่บ่ตรุบ่ตรุเต้าอาตมาเรื่องบ้านได้เด้เกิดท่าจ๊ะจ๊ะสรอกจั๋นเกเอาอังกุยผัดตายจ๊ะสรอกปรังเกเอาดาลมหายไอ้จ๊ะสรอกขมายเกเอามือจัง จ๊ะสรอกจั๋นเกเอาตังกุยผัดตายจ๊ะสรอกปรังเกเอาตะดาลมหายไอ้จ๊ะสรอกขมายเกเอามือจังหอยเวแม่นก็อ้ายโยมตรุได้สรอกนั้นมันตรุตรุบ่ตรุตรุสรอกอาตมาจีนสรอกอาตมาตรุจีนน่ะสรอกอาตมาเกเอามือจังเด้ ยายๆแล้วก็มีจ่ายใช้ตะบอนนี่น่าจ่ายแล้วเฮียนกุยจิตยายๆแล้วจะต้องการเป็นหมกแก่รองกว่าปีจ่าน้ำมาสกาเลื่อนทั้งพยายามจ่ายโยมมาแล้วนะจ่าสุพรรณใครเป็นใครอาจารย์การเป็นหมกกรรมการทิ้งกุยกับใบยืนนี่แก่ไอ้จอมครองอ๋อพยายามจ่ายใช้ตะบอนเกน่าไอ้กินทักษะลูกเต้นเต้นเต้นเต้นเต้นเต้นจ่ายโยมมาแล้วว่าตาก็ตาตาเดียจึงการเขาปุ๊บบ่เขาปุ๊บบ่เขาปุ๊บบ่มันบ่พยายามตาละ ดักมาจ้างอยู่ตึกเลยอยู่จ้างมาส่งไปเป็นเชือกเวียนน่ะดาวซาดาเรื่องจ้างจังยายยายมีจ้างใช่พอนั้นยายเรื่องจ้างมาแล้วก็มีตังค์ก็บินเอาโตมาเต็มตังค์ส่งในมาเตือนไอ้เรื่องแต่ยายเรื่องจ้างจ้างกันกับเรื่องหมอกมาเต็มทั้งโตมัดตังค์ก็บินตามส่งมาแล้วมาแม่ที่ยายเรื่องจ้างจ้างกันกับเรื่องหมอกจังทุ่มเรียม โยมมาอาตมาเติมเทศนาในกระโปรงฉนังเป็นคอคอคอพระอาจารย์มันจะเดี๋ยวก่อนคณะสงสู่มาสนุอาตมาแบบไทยมาเมื่อหมกเนี่ยจ่าอะไรเยอะจ่าอาตมาอาตมาใส่เจ๊เตยโยมแม่เคยโบหานะคณะสู่มาสนุมาสู่ไอโยม เมื่อเด็กคนชลาอัลกนามนุษย์เป็นมวนข้อเคลียร์ไหมอาตมาทำมวนเรียนจิตุมนุษย์เรียนมวนมวนเรียนสลามนุษย์เรียนไตมวนเรียนขนายมนุษย์เรียนชื่อข้อเคลียร์จังอาจารย์อัดเตาเมื่อเตาอาตมาก็มันดังทำไม่ได้ครูหาอาตมามันได้ประจุมวนจังอาจารย์ไอ้ทำไม อาจารย์ถ้าเด็กคนชลาตรายปัญญาขยมกนามันจองบ้านจ่อจ่ายจองบ้านทำไมอาจารย์ถ้าเด็กคนน่ะมอนให้มนุษย์เพื่อไปขอเคลียร์แต่แม่มอนนับอยู่กับบ้านสนอกกับปัญญากับดาวเบี้ยมได้เจ็บเยอะคงตึกยาวใหญ่เวียตีรีได้มนุษย์เยอะมีชนะมอนเอาแต่กับบ้านอ่างเยอะคงตึกยาวใหญ่ในเวลาจีมวนแต่ดังได้อาตมาถ้าเอออาจารย์ทานจงอาตมาได้นักเกิดเคยต่อนั่งพอ เบอร์จังอาตมาสนใจอาจารย์จารย์อาจารย์เอาคุยหมกสนุกเป็นนาคลอคลอาจารย์ดักมาสนุกมาเกี่ยงงานเปลี่ยนจามันรวยบ้านคุยนักเกิดจอดเกิดลานก็ท่าอาจารย์นี่ฉลาดกรอนตาได้เจ็ดส่วนจังโดยดักตื่นอาตมาได้อาตมาคนนักเกิดเคยทักการหมกน้องสังคมนี่เติร์ดแต่เปิงเปียกเนียนจังง่ายโดยยังมันเปิงเปียกเนียนนั่งแต่เปิงนานา เราต้มกระห้องกระยอมเป็นสายบ่มันโยกองแต่พญาไม้ตาหนาเนี่ยชโนดสายโจรงจะจังบานลอยกาบ่ไงไงนั่งได้บานนาเพื่อกาเฮ้ยแต่อดเพื่อกาอดไล่ตึกอดไล่เลือกอดตั้งยีอดตั้งตาขามตึกวัดขามตึกสลัดตึกออกเคลียร์ยังไงจังต่อเลยช่วยเคลียร์แต่เว้นแต่เมาชีเรื่องทองมาดามันจำโยนะก็ปั่นตายก็ปั่นตาย ก็ปั่นตายบาสันจีไม้นั่งกอดสมัครเจ็ดมาช่วยยืงดาวยืงอดปลาตีเยื่ออดปลาตีก็ปั่นตายบาสันจีไม้อดเมียนารองจองช่วยที่กระปุกมาชื้อกระปุกอังกุยลูบัดอาโกนโกนยิ่งเคยเมาซ้ออันเคยเป็นอาคอกชอลเอาตะโกยอ้ออดเมียนโกนนามาอ้อยดองตะอ้อยมาเป้า อาโกนเลยก็เคยมาอ่างไอ้ดำไปติงกอก็อ๋อเป็นเคยโกนนามวยมาอัดซ้ออายุกว่าการในชราเฮ้ยวัยการในชาติที่เมียนาครอเฮ้ยเสียงอ่อนลุยนี่ที่ตั้งไปชื่อมอตรุกลุ่นแล้วก็โชว์ลุยโชว์ลุยตราบตะเคียนเก่ามาเออเกี่ยมเมาไปยังเกี่ยมเมาดำไปอันก็ชอบไอ้อันยังไงของเตียงก็เอาดีประเดี๋ยวเก่ามาเมียนในน้าตราบตะเคียนเต๋อเปรียหอดดักเมาตลอดปีเนี่ย มาเอาไปพญาเอาอุ่นพอหนึ่งเงี้ยพญามาโยกไปเออเอาเลยจูนมาปอนมาขอประตูได้ปีตกติงนมอ้อยอ่ะเอาอืมแต่เว้นบ้า
ហើយក៏រឿងកៃជីមកធ្វើក្មេងនៅលេងនឹងគ្មានទៅណាកលំទៅកលំមកខែលុយយើងអស់ จังหายบ้านគេเอาយើងធ្វើបន់សងគុណគាត់គឺត្រូវទឹកឲ្យសងខមាទោសបើមិនសងខមាទោសទេជាប់កម្មពីញោមណានាប្រើម៉ែប្រើឪចឹងបើមិនតន់សងទោសគាត់កាលជាខ្ញុំពង្រើគេកាលជាគូក៏បីតម្រៃសេះអូសអត់ទេហើយគេចឹងហើយបានជាគេឲ្យកូនចៅមានពេលមានវេលាធ្វើបន់សងខមាទោសគាត់អញ្ចឹងនឹងរួចខ្លួនទោះបីគុណយើងសងមិនរួចមែនប៉ុន្តែរួចខ្លួនហើយម្យ៉ាងទៀត យើងធ្លាប់សម្លាក់សម្លាំងម៉ែឪធ្វើមុខកញ្ញើកញ្ញើដាក់ម៉ែឪអីក៏មកកើតកម្មពីអ្នកខ្លះម៉ែឪស្ដីនិយាយជេរថាឯងធ្វើមុខកញ្ញើដាក់ម៉ែឪអានឹងឲ្យតែកើតឡើងមកមកសបកគេស្អាតទាំងអស់កញ្ញើតែឯងមួយមុខកញ្ញើខ្មៅកញ្ញើអង្គុយទៅលឺអ៊ូមិនដឹងស្អីទេម៉ែបកើតកូនមកអាចយកទៅធោះឲ្យអាបងបងស្អាតឲ្យឯងខ្មៅកញ្ញើមើលតែភ្លើងឆេះកូនទៅយឹងពេលមុខឡើងកញ្ញើទៀតចេះតែទទួលស្រែនម៉ែស្រែន
ំទោសគាត់បានកើតមកពីញើកូនខ្លះទៀតសម្លោះសម្លឹងម៉ែឪអត់បានសំទោសគាត់កើតមកភ្នែកវាចដើរទៅជើងមើលទៅកើតដើរទៅត្បូងមើលទៅលិចបានមាន់ងាប់ទីដកដើរទ្រាប់ងាប់កូនប្រទេសអង្គុយតក់ជាមួយគេសម្លឹងមីដល់រស៊ីគទាវឈរតាមផ្លូវបោះដៃហៅសឹកលោភ្នែកមើលម៉ូតូទីអ្នកនោះសួរទៅគេហៅឯងហៅខ្ញុំមិនដឹងហៅពីណាហើយមើលជើងភ្នែកទៅរងត្រពាំងទីផ្ទះទីកលៀងហើយរងត្រប់ចាំបាច់ព្រឺទៅអញខ្ញុំព្រឺណាចូលទៅភ្នែកចុះតែខ្ញុំចង់តាមទីតូចអញមិនដឹងស្មានដឹងពីកលៀងបាទព្រោះឆ្នេះហើយកុំឲ្យកើតកម្មពីអស់នឹងបានគេឲ្យកូនចៅធ្វើបន់សុំខមាទោសដូចពេលហ្នឹងឥឡូវគេធ្វើហើយគេដើរទួលនទីជាកូនល្អហើយទេវតានឹងថែអាសាការពារកូនហ្នឹងឲ្យសុខចម្រើនមានកូនក៏កូនល្អជួបតែនឹងព្រះប្រទះតែនឹងធម៌ជួបតែអ្នកល្អជួបប្រសពបរោះឯយាយតាក៏បានអាយុវែងសុខភាពល្អតរៀងទៅឯចំណែកក្រុមគ្រួសារញោមញាតិដតីព្រើម៉ែព្រើឪដែរនោះគិតឲ្យមិនដែរណាញោមគាត់នៅរស់មិនមានរឿងពេលនេះហើយបញ្ញាតែដួលព្រោះទៅសុំខមាទោសគាត់អត់ស្ដីរកយើងទេសុំចុះសុំឡើងអាចារ្យវិញខ្ចប់វិញខ្ចប់លើកដាក់មឈូសភ្លុចចប់ស្មាចាំមិនសុំទោសឲ្យតរឬដោយកូនចៅវាធ្វើថ្ងៃនឹងអញ្ចឹងណានឹងបានផលបានបន់អានិសង្សសុខចម្រើនសូមទេវតាថែរក្សាការពារកូនចៅទាំងអស់ហើយនឹងញោមញាតិដែលបានអាយុវែងសុខភាពល្អកុំឲ្យមានជំងឺឈឺអាភៀតបៀតបៀនមានតាបិតាដូនតាដែលបានបែកចែកឋានទៅសូមឲ្យបានទទួលរដ្ឋអំណាចផលប្រសើរផលបន់សោយសម្បត្តិទឹកតាមសេចក្តីប្រាថ្នាញោមញាតិទាំងអស់គ្នាមានបំណងប៉ុនប៉ងប្រាថ្នាយ៉ាងណាសូមឲ្យបានសម្រេចដូចគោលបំណងការសម្ដែងសន្មតថាចောက်អេវ៉ា